Si dedicas un tiempo a editar el audio, la diferencia puede ser abismal. No solo se trata de ecualizarlo, sino también de normalizarlo y tratar de conseguir un gran sonido independientemente del dispositivo en el que se reproduzca tu vídeo. Es por eso que he creado una serie de presets para añadirlos a mis vídeos. Tengo uno por micrófono y además he incluido presets para voz de hombre y para voz de mujer, por lo que con un clic puedes conseguir un sonido alucinante. Si te interesa, están disponibles en mi página web aprendefotoyvideo.com y con la compra de los presets te ofrezco además un tutorial con los puntos más importantes que tienes que tener en cuenta a la hora de utilizar este tipo de micrófonos para conseguir un sonido de gran calidad.